Dimapur arongsopi along Faith Hospital alongsi tove mate todap adap aphrang baji 4 pen non ajo anlo jo, non ke baji 8 sirkep lo, anta non anta ladak pen kithitang arpum hem chepon longlelang. Hala Dram sar aphan si choningri. Tuliram Ronghang aphan ta choningriji pu. Phone pupu chokoripo, choningripo pulo anke. Phone ta chokori thekthedetlo tipu. Chingki thekthedetlo. Chepaduk chepala. Mukula hospital ponlo, un-e puko. Diphu hospital ponlo, un-e puko. Dimapur ponlo, Dimapur vanglo pu anke ne reser dap thanglo ke. Non kachevoiji abang amen ke? Monsing Ronghang. Monsing Ronghang. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan tame, alanglitum ahin pen kapachini alamthe ke lalo. La alanglitum ke Monsing Ronghang, alanglitum aporial atum saidelo. Dak pu abangke angjirpi lo pusi pu, pu abangke asarpi lo. Si alanglitum lake. Oh, kacheponji aphan ta. Itum akorte atum ta chainong jorlo, apoisa nangsan-iklo. Dordedetlo. Anke Teron MLA abang ta sok jor si nangsan-iklo. Ke non dor-ik-edetlo, anke chepon longledetlo. Lasi nelitum tingkuk ta do nangverlo. Hem asor. Neli. Ahem asor apiso. Do. Do. Oh, osomar osomar bihek lang, bikre lang, banghini ta. Osomar banghini arloso osomar banghini. Lasi nelitum vanvedetlo. Ako ahem aksar abang ame ave abang aphan ta ora abang avedet. Hala osomar ta banghini ta bikre lang. Helo pikpik ma. Helo ong pusi lasi nang sarpi abang le che-ora dun. Nangsopo aphan puko. Lalo lasi alanglitum kipuji lapen kachiningri kangtung ke lalo la ningduk meme alam. Pu alanglitum ke dak hithi rui bak dolo pusi pu dak Faith Hospital along se kachelangpon. Lasi inut akorte alangli non chevoi-ikjuilo si hopta isi keso chelangdet pen pini an abangke pini niphai 13 abang un-edet si patodap adap aphrang baji 4 malom chevoijui pusi pulo. Lasi chevoijui pen seta non an tame alanglitum kithitang arpum hem chepon longlelang pusi nelitum birta longlo. Lasi alanglitum ahin pen pini nangkachethanji aning kehang do pusi pu lasi nanglitum kosonlo mane ladak kesung kepo alam chethan-ikji ma rat aphan? Nelitum ante cholongle junlongle duk-o apot pu pumver a-oso han churi damsi. Adap ako han churi damlo, arni kangsam han chijor damlo. Laso cycle pensi kedam a-oso ta. Anke laso ahan cheponlo jor damlo. Ha kejorji adim anta leledetlo. Kejorji adim anta leledetlo. Gari patong phitlo. Anke non abangke nelitum abangke jo. Gari patong phit pulo a gari ahemphu aphan ta chokhangdunlo anke hala kasolai abang aphan ta khangdunlo. Thana si dolo. Anke non abangke nelitum ke laso oso aphan adet bidi kecheponji aphan akhorot abirot cholongle junlongle keduk pen ajoine chepon thekthedetlo ladak Dimapur a-hospital kethe alongsi pusi do-i thenglo koson-iklo ma. Nanglitum kethe keding atum nerap jibon ninghon jibon pusi choningri-iklo neli ke. Itum. Nanglitum pi apotsi dak pen kithitang arpum pon longledetlo? Keduk pen ajoinelo, tangka poisa khorot birot, purial ta avedet, nerap abang avedetlo. Kali ladak poisa kipi nangji dolang lapu ma? Oh. Ko-anlo kedolang? Dak dolang, poisa hala dovai doctor along bill chok-et tik ke chepon longle nangpukoklo. Ko-an bak a-bill lelo nangli chini ma? Dak ke osomar atum halatum mohet neliphan nangthan ke 1 lakh soselo dang. Hala room bhara, hala dovai abhara, saline biji. Na dak 1 lakh sose dang. Ke neli ke aho, neli oso along torlun ha achar chirudun chot analo. Latumsi ajat ta nangklem pilo. Nangli rengji meme pusi nelitum ta ko-an chepaduk chepala. Mukula hospital ponlo, un-e puko. Diphu hospital ponlo un-e pukok, Dimapur ponlo, Dimapur vanglo pu anke ne resi adap thanglo ke. Nangli ke asarpi-iklo? Ne bha ase. Avedetlo. Nangli komat aphansi choningri ingtung dak pen? Neli choningri ingtung ke, ne ban ala Dram sar aphansi choningriji pu. Lake, neli ke nangrap thap si choningriji ke chohangji pu. Anke, Tuliram Ronghang aphan ta choningriji pu. Phone pupu chokoripo, choningripo pulo anke. Phone ta chokori thekthedetlo ti pu. Chingki thekthedetlo. Iphu ta kam nangpipedetlo. Inutvet ra oso ke mati dukpik nelitum ke. Han jorpo, theng jorpo. Akesar abang ta amek ave. Anke neli ta non ke kri ponbomlo, klem un-edetlo. Anke ala apisai ta asomar abang ta bikrai lang arloso angse. Anke laso ahem ke achili ta avedetlo ti pu. Ronghang achili avedetlo. Madhuram Lekthe, oh, sar EM aphan. Sar aphan, oh, lapen Tuliram Ronghang sar aphansi nangli choningrilo. Oh. Oh, lalo lasi, alanglitum ke dak, purial mate, kosonlo non karlitang, non kachevoijui abang amen ke? Monsing Ronghang. Monsing Ronghang. Lasi Karbi Anglong arat, do-an atum aphan tame, alanglitum ahin pen kapachini alamthe ke lalo. La alanglitum ke Monsing Ronghang, alanglitum apurial atum saidelo. Dak pu abangke angjirpi-iklo pusi pu, pu abangke angjirpi lo. Asarpi-lo. Si alanglitum lake. Kacheponji aphan ta avedet. Oh, oh, kacheponji aphan ta. Nelitum akorte atum ta chainong jorlo, apoisa nangsen-iklo. Dordedetlo. Oh. Anke Teron MLA abang ta sok jor si nangsen-iklo. Ke non dor-ik-edetlo, anke chepon longledetlo. Lasi nelitum tingkuk ta do nangverlo jo. Ahem asor, ahem Neli. Ahem asor, apiso he. Do. Do. Oh, osomar bihek osomar lang, bikrai lang, banghini ta. Osomar banghini arloso osomar banghini lo. Lasi nelitum abang avedetlo. Ako ahem osomar aksar abang banghini ame ave abang aphan ta ora abang avedetpo. Hala osomar ta banghini ta bikrai lang. Helo ikpi kema. Helo ong pusi lasi nang sarpi abang le che-ora dunnon. Nangsopo aphan pu koklo. Lalo lasi alanglitum kipuji lapen kachiningri kangtung ke lalo ladak, Dimapur arongsopi along Faith Hospital alongsi tove mate todap adap aphrang baji 4 pen non ajo anlo jo, non ke baji nerkep sirkep lo, anta non anta ladak pen kithitang arpum hem chepon longlelang. Hem kachepon longledet alamthe ke lalo ladak alanglitum se kachelang lapen dak kedo arum anam kadokave a-bill abangke, lakh isi sosedetlo ba lakh isi ra suri phokep ne ko-an ne leroklo pusi pu lasi. Alanglitum labangso a-bill, ladak pajut laple tik ke ladak pen, kithitang arpum abangke lodunde pu ajatlo lasi. Alanglitum abangke, Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM lapen Langpher a-EM mate MAC, Madhuram Lekthe sir, alanglitum aphan kachiningri abangke labangso akithitang arpum dead body hem an kachepon longji aphan arang tangka sita nangrapdun tha pusi alanglitum pen kachiningri ponlo. Lasi ningthelo nanglitum sir atum rapdun vekpo lapen Karbi Anglong arat atum tame an cherapdunpo pusi penap abangke alanglitum ladak pen kithitang arpum chepon longpo pusi pini labangso achatai along pen neli tame ningthe pen chiningridunlo.